Runa masiykuna, a ver kunanma chuya qillqata qhawariykusunchis, kuskanchariykanakusunchis. Hinaspayá, a ver, Salmos nisqa sutiyuq librota qhawaykusunchis kuska. Ima librosta nishanchis? Salmos nisqa librota kay a ver kay 103 kaq capítulo nisqatayá qhawaykusunchis. Kay punchaykuna riki sumaqta yuyaymanarishanchis kay Salmospi. Chayta qhawaykusunchis, a ver kuskanchaykusunchis kay Salmos 103 nisqa tuntaqayninmanta nisqata 6 kaqmanta 14kama qhawaykusunchis yuyaymanariykunapaq. Kaypima khaynanpata nishasqa uyariykusunchis ya. Tayta Diosqa allin arreglo ruwaqmi. Ñakarichiqsqakuna nanachikuqmi. Moisesmanmi ñanninkunata riqsichirqa. Israelpa mirayninkunamanmi ruwasqanta qawachirqa. Tayta Diosqa llakipayakuspa huyakuqmi, mana saylla phiñarukuqmi, ancha huyakuq sunquyuqmi, manan wiñaypaqchu anyawasun, manan wiñaypaqchu phiñakuwasun, manam huchanchisman hinachu ñakarichiwanchis, nitaqmi mana allin ruwasqanchisman hinachu pagawanchis. Imaynan kay pachaqa hawanpi cielokuna hatu-hatun, sayna hatunmi khuyakuyninpas kasukuqninkunapaqqa. Imaynam intipa qespimunan law intipa seqaykunan lawman karupi kashan, ansaynatam huchanchiskunatapas noqanchismanta karuncharun. Imaynam taytan churinkunata khuyakun llakipayan, ansaynatam Tayta Diospas manchakuqninkunata llakipayan. Payqa yachanmi imayna ruwasqa kasqanchistapas, riqsinmi allpamanta ruwasqa kasqanchistapas. Kaynanpata ñawinchaykamuyki qanman, qan uyariykamunki kay 103 Salmo nisqa sutiyuq librosta. Hinaspayá kunan chikanta kaymanta astawan rimapayaykusqayki kay hanchi, a ver, 8 kaq uchuytaqayninmanta 14 kama. P'unchay pasaqkunapi rikinqa rimariykurqanchisña kay punta kaq versiculokunamanta. Kunanqa 8 kaqmantaqayá qhawaykusunchis chaypi nin, Tayta Diosqa llakipayarikuspa khuyakuqmi, mana saylla phiñarukuq, ancha khuyakuq sunquyuqmi. Mana phiña, mana wiñaypaqchu anyawasun, manan wiñaypaqchu phiñakuwasun, nispa kaypi salmista David rimarishan. Yuyariykachisqaykiya kayqa riki alabanzas, bendiciones, Diosmanta hatunchay. Dios hatunchayqa riki mana Dios necesitaq hinamanchu kay hatunchayninta chayachinanchis, aswanqa pi hatun kamaqninchis kasqanrayku, chaypaq hunanchawasqanchis kawsarayku. Hinaspapas bendición sutinchasqanchiswan, saminchasqanchiswanqa rimarispanchis noqanchis yuyarichikunchis pi kamaqninchis kasqanta. Chay rimarisqanchisman hina kawsanapaq, yuyariykachinakunapaq, hinaspa chaypi tantiarispa kamaqninchisman sunqumanta rimariykunanchispaq kaqta. Chaypi kaypi kay David takinpi nin, Tayta Diosqa llakipayakuspa khuyakuqmi, mana chaylla phiñarukuqmi, ancha khuyakuq sunquyuqmi. Davidqa kaykunataqa rimarishan, huk músico runasya kasqa paypas. Pero manayá riki payqa tantiarispallanchu kayta imatam takita inventarusaq, imachatam qillqarusaq, mana imapas ruranay kanchu nispachu payqa kaypi tantiakachashan. Aswan Davidqa Davidqa manchakuq runa kasqa kamaqninchismanta. Respetowan paypa qayllanpi puriq, kasukuq runa. Ansayna kaptinsi, payqa chuya qillqata dominaq riqsiq runa kasqa. Chaymi, kayta qhawaykuptinchis nuqanchis qhawaykuptinchisqa, payqa riki qillqata hapirispa qhawashan, hinaspa yuyaymanarishan chuya qillqapi, kay Pentateuco nisqapi o la Torá. Pichqa kaq qallariy Bibliapi librokuna, Génesis, Éxodo, Levítico, Números, Deuteronomio. Anchayta qhawarispa chaypi yachasqanta rimarishan kaypi. Chayma nishan riki Tayta Diosqa llakipayahuspa huyakuqmi. Mana chaylla phiñarukuq. Ancha huyakuq sunquyuqmi. Hinaspapas imaninmi? Manan wiñaypaqchu anyawasun, manan wiñaypaqchu phiñakunqa, nispa. Runamasiy, kaynam kamaqninchis. Llakipayakuq, huyakuq, mana chaylla phiñarukuq, sunqunwan ancha huyakuq kamaqninchis nuqanchis kayta qhawaykuptinchisqa. Imarayku kayta qanman rimarimuyki? Kaynata nispay. Runam hay veces tan Diosninchismanta imaynatapas qhawan tantianpas. Pero kaypim qillqata riqsiq runa riqsiykachikun rimarin imayna Diosninchis kasqanta. Chayta nuqanchispas yachaykusunchis. Ama yachaspa yachallasunchu, sino que nuqanchis kayta uyariykuspa nisunchis, kamaqninchisqa huyakuq Diosmi. Huyakuyninqa kashanpunim, hinaspa tapuyukuwaq, Paypa huyakuyninta noqa experimentashanichu sapa p'unchay? Ichaschu mana? Nispapas tantearispa uyariykuy kaqmanta. Noqa huyakuyninta experimentashanichu? Nispa tapuyukuy. Icha mana dueñoyuq hinachu qam purinki. Tanteariykukuy. Chaymantapas ninmi, mana chaylla phiñakuq. Riki, imaynam qam kanki? Chaylla phiñarukuq runachu, warmichu? Ichaschus pacienciayuq. Qhaway kaytapas uyariykuspaqa, qhawaykuspaqa nuqanchispas tantearinanchis, yuyaymanariykunanchis imayna clase de runataq nuqapas kaniri, nispa. Diosqa kaynata hinaptinqa waqyawanchis, payman rikchakuq hina kanapaq hinaptinqa nuqanchispas chayman hinayá puririsunchis. Ichachus qanqa ninki manam atisaqchu kaynam nispapas, pero hamasuykunki kamaqninchisman munakuynikiman kawsasaq nispa ninki hinaptinqa chayman hinayá puririy, puririsun nuqapas chayman hina puririspam haykuyuni compromisowan paywan. Hinaptinqa pantarispapas hatarispa qispichiy compromisoykita Diosninchiswan. Hinaspa experimentay Diospa huyakuyninta. Kawsa kawsakuynikipas chayna sunquyuq hamuq runa kay, hinallataq ima sasachakuy kaptinpas chaylla yuyariykuy mana chaylla phiñakuq nisqa imayna kasqan Dios nuqanchispas yachapakunanchis. Manam huchanchisman hinachu ñakarichiwanchis, nitaqmi mana allin ruwasqanchisman hinachu pagawanchis. Imaynam kay pacha hawanpi cielokuna hatu-hatun, anchayna hatunmi huyakuyninpas kasukuqkunapaq. Tapuykusqayki chaypi, imaynas Diosninchispa huyakuyninqa? Hatu-hatun. Kay pachamanta hanaq pachaman cielokuna nisunchis chayman karuy-karun kakushan riki. Mana tukuy atipay. Chay huk ejemplolla imayna hatu-hatun kamaqninchispa huyakuynin kasqan. Chayta qhawaykuspa qanmanpas niykamuyki, chayna huyakuy munakuyninqa pipaqsi? Pipaqsi? Kaypim nin, chayna huyakuyninqa kasukuqninkunapaqmi. Diospa munakuyninman hina kawsaq runakunapaqmi tapuykusqayki. Qam Diospa munakuyninman hinachu kawsashanki kasukuynikiwan? Sichus chayman hina purinki hinaptinqa paypa huyakuyninqa munakuyninqa chayarimunqam qanman. Imaynan inti qespimusqan law, inti seqaykunan lawman karuy karu kan riki, ansayman rikchakuq hina pantayninchistapas, huchanchistapas pay pampachaykuwaspanchisqa sichus noqanchis willaykukunchis huchanchista pampachaykuway nispa hinaptinqa pampachaykuwanchis karuncharun mana allin ruwayninchiskunamanta. Pi clase runakunapaq? Payman asuykuq runakunapaq, kasukuqkunapaq, Dios manchakuqkunapaq. Imaynatam o imaynam taytan churinkunata llakipayan? Ansayman saynatam Tayta Diospas manchakuqninkunata llakipayan. Chayna clase runaschu qam kanki runamasiy? Diosninchis manchakuq runachu kanki? Chayna kaptinqa Diospa khuyakuyninmi qampa hawaykipi kashan. Diospa khuyakuyninmi qampa qayllaykipi kashan. Chayna khuyakuywanmi qhawamushasunki Diosninchis sichus qam payman asuykunki hinaptinqa. Payqa yachanmi imaymana ruwasqam kasqanchistapas, riqsiwanchismi allpamanta ruwasqa kasqanchistapas, ñut'u allpapa allpamanta ruwasqa kasqanchistapas yachanmi pay ruwawasqanchis kasqanrayku. Runa masiy, imaynata qam Diosninchista experimentashanki? Imaynata qam Diosninchista apikushanki? Salmista David runa hinachu? Ichachus qamqa mana. Yachaykachimunki, rimariykamuyki kay punchaypi, imata ninaypaq? Bendición, hatunchay, saminchay. Saminchayninchiswanmi noqanchis rimarinchis Diosninchismanta. Rimariyninchismi yuyarichiwanchis pi kamaqninchis kasqanta. Chaytamá qanman kunan yuyariykachimuspay niykamuyki, kamaqninchisqa khuyakuq Diosmi. Llakipayakuq Diosmi. Mana chaylla phiñarukuq Diosmi. Ancha khuyakuq sunquyuq Diosmi. Manam payqa wiñaypaqchu phiñakun phiñarukuspaqqa. Hinallataq paypa khuyakuyninqa hatu-hatun kay pachamantapas cieloman puririy mana tukupay atiy chayna pipas munakuynin kasukuq runakuna manchakuq runakunapaq. Kamaqninchisqa runamasiy, imatawantaq kay yachaykunchis? Khuyakuyninta churaykun pipas kasukuq runapa hawanman. Hinaspa riqsiwanchis imayna clase runa kasqanchista. Chaytayá qamkuna punchaypi yuyaymanariy. Kunan ratopipas yuyaymanariyku chayna clase Diospa qayllanpim kashanchis. Payqa riqsiwanchismi chilena y todo nisunchis. Manan imatapas paymanta pakasuwanchu. Riqsiwashanchis tantiyayninchista, qhawayninchista, rimayninchista. Paypa qayllanpim kashanchis, sasachakuyninchista riqsiwanchis, llakipi kasqanchista riqsiwanchis, unquypi muyuwaqtinchis pay riqsiwanchis. Riqsishan qayna p'unchay imayna ruwasqanchista, kunan tuta musquyninchistapas, atariyninchistapas, ima ruwananchistapas riqsishan. Paypa qayllanpim kashanki, runamasiy. Maypi kasqaykipi, llank'aynikipi, kamaykipi, viaje ruwaynikipi, calle puriynikipi, chayna clase Diospa qayllanpim kashanki, chayta yuyaynikipi apispayki graciasta qoy, valoray, hinaspa mana qanmanta taqakuymanchu taytallay. Qampa qayllaykipipunim kashani, agradecido runa sunquyuqta ruwaykuway nispa rimariykuy. Kaynapata rimapayaykamuyki. Diospa munakuynin qampi noqapi kachun, astawan paypa munakuyninman hina kawsananchispaq.